kep ingkoi pan en sitame infertility pinso bang infertility pinak bulu tangte jong he en sitame conceive on ehlo mate bibi ke form on ehlo pregnant on ehlo la puson thak si sor lu tum sitame jong hele sperm pen la egg jong hele chitong jong hele sperm pi sor lu sophan pasta jong hele bang ke ingkoi pan le do pusitame la ta conceive on ehlo infertility pinak te Kardom kadoko bini lamarjat kilang werbang po bang pietum an phanstami bini alamarjan lake nili lamarjan ok kita lapuson comment nang kepudun dun mate nang karju dun do try pick an lot sitami concept sedet copy polone po ason ke chelang ason along kidam lo sitame chelang pick lo sitame copy po se concept sedet lo po aja ka toma bangke a issue mate problem ka chichini ne jok lo aja ka toma bangke kachelang dam de lo aja ka tombang ke kachini ne pame lo lase kachini tombang ke mi ong cholo stame pini ala marjan ke wan pilake kachini ne atom phan lase labangso alam the chi thandam lo nang ko pipo se concept se reg lo lo tangte lase nangli tum ke cheng benge jot lang lo lo tangte chini po lase chi thanam dia prang nangli tum jong se nili channel lo akimi lang lo tangte subscribe ik tha lapen labangso la marjan ke lang ning ing sam lo tangte like pi ik tha lapen ko pene nang ke thanun ji nang ki mum dun ji do lo tangte komen lo nang tok dun ignon ko pine nang karju dun ji do pulo tangte ase pangcheng dam lo na kopi aposi concept se regne periods ke dota regular mate achiklo jonwang ta do lapen kwansi ke do nang ji mala anta do sitami concept se reg kopi polo aja ka tombang ke periods ke dota non achiklo do mo chiklo ve lason amasi concept se reg aja ka tombang ke period heta chelang lablo stami concept sedet pul hai a question do pick an kachini de atombang ke chini lo stami kachini ne atombang do pick an ala se kachini ne atom han se nang kiban pilo la se cheng si che thandam lo na e concept sedet athike arlo so along ta thek mate pinso long ta thek banghini ta mestanang ji 100% ta chok lap dang ji achit o mate ma sabso ta issue mate problem ave de dang ji ke cheng si ke lasi kumane atuma kecubuci long kumane tum pinang song bong pinso bang asap o problem do kok tahai kumane ke arlo bang asap o problem do kok tahai kopia problem long pulo tangte pinso ta infertility do arlo tum ta infertility do bot la pinang song ba husband ma wife bahini la husband kalite la wife kumane inut ba infertility pinak pulo tangte jong he try sitalake conception ilo infertility pulote kopilo lake ilitum arling lampen pulo tangte asoka ve ase pinso long ta do arso long ta do la sohar muke lapen hako hodang ke kave tumlo pulo tangte pinso na arso na ave det khangjang po ala sohod bang ke jong he chelang sitame kun edet tahai mate kachini ne mate ke chelang thai ke ve ajok polone kopini sitame hako pen ta asoka ve ke do pinso sitame arso sitame ilitum kaduka beta chini kalima kalang dot marli tum di chini sitame hako hodke la bangso asoka ve po abangke lapoan inglum le nane arong pen ko nani inut ko nani pen manghini ko nani pen inut lapuson anve sitame non akai non arni bangke lapuson do pik an 100% ang bongke 50% mate 60% ke infertility long si do koklo tapuson arong ta do 50% ato pangke ami thang naturally do sitame ilitum kachini don de ke thek donong le puchola 50% bangke ka basic onglo mani ke kachelang pen do kok mani ke chini de pen ma si do thukok te tilo sitame ko people infertility long non ke infertility long ong na ko people se la 100% kamare lo pulo tangte ilitum chini dam nangji hako ahut ke kicho puno ki jun puno ki claim ki dam puno a chat puno nona son kali sitame no loma kai no lomar ni ke litum kicho puno har hormu saide hako tum ke kicho puno ki jun puno ki claim ki dam puno nona son kali hako tum ke har hormu puke kicho che kicho ji se avilang hasut ke har hormu ke klang klela tam sap inglong a red long han ke lir puji ajat puji ta inglong long silong labji hem kachu e hem achu tiki asang ahan a an si chu sitame non loma kai no loma ni ke litum hithielong pensivan po han pono sang pono ok pono ajat pono
har side de long ke biscuit pono ajat hormu pono ke cho hormu sita no lom ke bang ka selam kaprek ko pipi medicine lo ne ke ko pipi a chemical lo ne ke use hormu sili tum ke cho la tai silo la pen isia bang ke claim pono hakko ho ke so ke tok ta long pen thank endam inglong arlok karlut han ke nong rit katiki kon alone ke tak tanolom kil haita ve ke claim abang ke non siki joy ke cho abang ta non siki ong ke cho hormu ta non siki ong ke claim bang ke duk de pin lo ing ibang prop asai ta claim kidalo sitame ke cho bang ke kali li kalang lang a ok a han biscuit e the hormu si jog group lo e ok aphan ke digest on e ne e ok pen jok chene thang ta ili tum chini ne lo cho that pen ok phana hok kana hok do kok jime ne ajata chini ne lo ing holong dok jok lo thumai lo la cho ware lo same la ke cholong pen si kana hok ke the i pik ano la si infertility pulo tangte infertility bute pinso tum pulo tangte a semen bang mate sperm bang sa quality heno dak ko jong hele la so harmu bang thom bang pli bang kep ing koi pan en sitame infertility pinso bang infertility pinak pulo tangte jong he en sitame conceive on ehlo mate bibi ke form on ehlo pregnant on ehlo la puson thak te si sorlo tum sitame jong hele sperm pen la ek jong hele chitong jong hele sperm pi sorlo sophan pasta jong hele bang ke bing koi phan le do pusita mela ta conceive on ehlo infertility pinakte infertility pulo along pulo tangte sorlo tum pulo tangte mane ke PCOS PCOD ta haji mane ke hormone imbalance mane ke thyroid ke kaprek ha isu kaprek problem do pic infertility pulo tangte lake aso ka ve phanglo so me phanglo lasti lahai plan che pa jogji pulo tangte litum chengsik ke claim ke dam chelang nang po ekop thepi ga bang pulo tangte asap uchipa bichet nang po chengsi akop bp ga bang chungkreng pik bang pulo te average chepa nang po chepa the chet nang po chungkreng pik ga bang pulo tangte lasi pinso bang no arlo bang no infertility long pinak pulo tangte lasi kachelang sitame arlo ni wachelang bong ke chokche conceive ji bibi do vek nang ji kong chupa thevek ji usu chupa thevek ji pulo tangte bang hini da chelang dam nang ji koma bang se problem doi ne koma bang se issue doi ne lasi bang hini da chelang vek ne bang hini chelang dam lo pitang tai chini po koma bang se issue do ma koma bang se problem ke do ma po halaso a report ke long ateng ben sing ke ili chelang thulong po pinso bang si a problem ke do pusta me arso bang sa problem ke do pusita me ong jong si bang hini sita me problem do lo prota ke cheng si ke claim ke dam picho ke jon pen lo chi thek nang po la puson thak si sorlo tum pulo tangte jong sin fertility long do kok pulo tangte ke cheng si ke kicho ke jon che repik nang po ke claim ke dam chelar nang po lifestyle se chelar phin nang po kai ke mate hodai go son si ke cho ke do ke claim ke dam ma la pen che change lap nang po ke che change sang ji go son ma jong se mek jang pik ka bang pulo tangte mek jang ta sap o pajum chet nang po chu pik ka bang pulo tangte ke chu ta sa o pajum chet nang po claim tika bang pulo tangte ke claim sitame pajum chenang po claim ke pina bang pulo tangte claim chet nang po aja sitame chelar chet nang po sitame ke cheng si pinso pna arso pna lang abang jun pik nang ji lang ke jun nang ji lata plastic bottle pen ki bi tang hol hai bang kali steel pen glass pen lason ki bi alang si jun nang ji ke cheng si lang jun pik nang ji la pen akilir ahan cho pik nang ji lang ok buti la hai chun nang ji akilok hormu bang chu ede neng an puno lata lok thling chu ede ne meda pen ga selam an hormu chu chida nang ji pinso tum puno arlo tum puno meda pen mate refine na hormu chu chida nang ji refine pen ga selam an hormu chu chida neng la pen la packet plastic a packet pen biscuit puno pine mentu pen ke ga selam hormu la plastic pen bi po la so hormu ke chu pen ta e okphan kana hok the pick an la se hormone imbalance ide titilo la se la infertility isu ate la bangsa problem ke ong iralo packet sa hormula refine pen ka selama hormu ilitum chumi sen po man chore rat tai okhan kana hok the pik anga sela so hormu bang chu cheda nang po kai ding pi se ke se de nang ji pula pukali mati la chekro joni jon tham la infertility pola ke pa meji mate la bangso sung me che pa jog je sek phan ke nang litum se la pen exercise
claim nang ji walking the chok mate ilitum kaprek asan do lahai le ilitum claim ta chok la walking ta mi pik an male female phan ta mi pik an walking ba la claim nang ji ilitum sai hema sai le claim o hema kam le claim pusita mi exercise ta claim vek nang ji arni siang bong 20 minutes 30 minutes ke claim vek nang ji la pen ilitum la ok peni ni ke chusta mi bo ok lang ok hai bang chu ta chok san mi la fat song pi ka ok bang ke chu pajum chet nang ji zat kuri cholong le pa phane kali se ta mi pajum chet nang ji la puson si la pen la arlo so bang ke jong se infertility pinak thang akisu ngawe kaprek akisu we infertility chot kopine kaprek akisu we pelotang te la cinnamon alang junang ji la pen la amla lang junang ji amla lang ki jun ki la egg quality phanta mi pick an lo la pen la ilitum la hormone imbalance phanta hormone balance phanta mi pick an lo amla lang junang ji la ka ada prang tok rob mon lang pen he mix non la jun ipok ang se amla ke long jo ke ilitum la si la amla lang ki jun ke mi pick an lo ok phan la pen Pinso tumbang la sperm mate la semen quality ke pa mi phan ke harsun ki lok chunang ji la pen la dry fruits cho pik nang ji alcohol la hai pang ke la soy sek phan ke se da nang pola raki hormu an ke chu se da nang po jun je da nang po jong se infertility pinak polo tang te thang ai so be problem ave tum pulote thang la ma be la pen coffee jun je da nang po la soy sek phan ke coffee a hormu ke chunang ne junje dena po pinso ta arlo ta la si la puson do pick ason pini la marjan ke ding rat pola sini kaprek mo part 2 mate mo hini ang deng bang ni li selam thodek po la si pini la marjan ke ni li la dak sirip ik check po kaduk pabita do mithak me kaprek la marjan ong le chitong thuna kardom